Porf. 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 Staður. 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 Lögfræðingur. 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 Einfalt. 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 Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Heppni. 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 Stærð. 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 Tungl. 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 Skilaboð. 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 Prósent. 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 Borð. Borð. Staður. Staður. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Einfalt. Einfalt. Í burtu. Í burtu. Heppni. Heppni. Stærð. Stærð. Tungl. Tungl. Skilaboð. Skilaboð. Prósent. Prósent. Vondur. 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 Lá. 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 Afsökun. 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 Finnst. Finnst. Finnst.
Finnst. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Gráta. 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 Athuga. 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 Stoltur. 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 Björt. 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 Skál. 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 Vondur. Vondur. Lá. Lá. Afsökun. Afsökun. Finnst. Finnst. Á meðan. Á meðan. Gráta. Gráta. Athuga. Athuga. Stoltur. Stoltur. Björt. Björt. Skál. Skál. Breyting. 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 Sjón. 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 Borga. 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 Til. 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 Þörf. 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 Ferðast. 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 Þurrt. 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 Þrettán. Þrettán.
Tretton. Tretton. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Breyting. Breyting. Sjón. Sjón. Borga. Borga. Til. Til. Þörf. Þörf. Ferðast. Ferðast. Þurft. Þurft. Þrettón. Þrettón. Flýttu þér. Flýttu þér. Nú þegar. Nú þegar. Töflu. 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 Eigandi. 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 Eiga. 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 Forritari. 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 Sem. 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 Höfuðborg. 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 Ástæða. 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 Framtíð. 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 Vegur. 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 Heyra. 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 Töflu. Töflu. Eigandi. Eigandi. Eiga.
Eiga. Forritari. Forritari. Sem. Sem. Höfuðborg. Höfuðborg. Ástæða. Ástæða. Framtíð. Framtíð. Vegur. Vegur. Heyra. Heyra. Brútt. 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 Snjókarl. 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 Peninga. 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 Hlusta. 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 Kasta. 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 Minnisblaði. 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 Kalkútt. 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 Hiti. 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 Allir. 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 Trúa. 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 Brútt. Brútt. Snjókarl. Snjókarl. Peninga. Peninga. Hlusta. Hlusta. Kasta. Kasta. Minnisblaði. Minnisblaði. Kalkútt. Kalkútt. Hiti. Hiti. Allir. Allir. Trúa. Trúa.
Ita. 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 Helbrecht. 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 Velkommen. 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 Skrifstova. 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 Dæmi. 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 Sjálfboðaliði. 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 Ráðlerkja. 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 Staðreynd. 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 Hoppa. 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 Ódýr. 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 Íta. Íta. Heilbrigt. Heilbrigt. Velkomin. Velkomin. Skrifstofa. Skrifstofa. Dæmi. Dæmi. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Ráðlerkja. Ráðlerkja. Staðreynd. Staðreynd. Hoppa. Hoppa. Ódýr. Ódýr. Smáralind. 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 Móðir. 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 Erfitt. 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 Annar. Annar. Annar.
annar. Kvísla. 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 Rafmagns. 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 Sérstakt. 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 Snjór. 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 Hilsa. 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 Leikfang. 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 Smáralind. Smáralind. Móðir. Móðir. Erfitt. Erfitt. Annar. Annar. Kvísla. Kvísla. Rafmagns. Rafmagns. Sérstakt. Sérstakt. Snjór. Snjór. Heilsa. Heilsa. Leikfang. Leikfang. Merki. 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 Hrista. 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 Virðast. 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 Engin. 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 Þoka. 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 Réttgirningur. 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 Búðareigandi. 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 Finna upp. Finna upp.
Finna upp. Finna upp. Frá. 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 Fjarverandi. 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 Merki. Merki. Hrista. Hrista. Virðast. Virðast. Engin. Engin. Þoka. Þoka. Réttgirningur. Réttgirningur. Búðareigandi. Búðareigandi. Finna upp. Finna upp. Frá. Frá. Fjarverandi. Fjarverandi. Veiði. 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 Sap. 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 Úti. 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 Skoðunarferðir. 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 Upplýsingar. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Jörð. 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 Sína. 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 Hjálm. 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 Hættulegt. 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 Veiði. Veiði. Sap. Sap. Úti.
Úti. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Upplýsingar. Upplýsingar. Hér að framan. Hér að framan. Jörð. Jörð. Sína. Sína. Hjálm. Hjálm. Hættulegt. Hættulegt. Umdæmi. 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 Kirkja. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Yndislegt. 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 Póstur. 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 Ennþá. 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 Sögulega. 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 Æðislegt. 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 Ofbeldi. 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 Leikstjóri. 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 Umdæmi. Umdæmi. Kirkja. Kirkja. Í gegnum. Í gegnum. Yndislegt. Yndislegt. Póstur. Póstur. Ennþá. Ennþá. Sögulega. Sögulega. Æðislegt. Æðislegt. Ofbeldi. Ofbeldi. Leikstjóri. Leikstjóri.
Reikistjarna. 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 Vista. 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 Fortíð. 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 Og. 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 Grípa. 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 Dagatal. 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 Levun. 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 Sammála. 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 Lexía. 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 Trope. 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 Reikistjarna. Reikistjarna. Vista. Vista. Fortíð. Fortíð. Og. Og. Grípa. Grípa. Dagatal. Dagatal. Levun. Levun. Sammála. Sammála. Lexía. Lexía. Trope. Trope. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Umönnun. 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 Vinstri. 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 Sólríka. Sólríka. Sólríka.
Sólríka. Hætt. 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 Teiknimynd. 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 Hvítur. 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 Hugrakkur. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Hægur. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Umönnun. Umönnun. Vinstri. Vinstri. Sólríka. Sólríka. Hætt. Hætt. Teiknimynd. Teiknimynd. Hvítur. Hvítur. Hugrakkur. Hugrakkur. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Hægur. Hægur. Ná. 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 Örugt. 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 Sjá. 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 Uppgötva. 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 Kynna. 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 Hala. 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 Nap. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur.
Ég sjálfur. Ég sjálfur. Internetið. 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 Fast. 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 Now. Now. Örugt. Örugt. Sjá. Sjá. Uppgötva. Uppgötva. Kynna. Kynna. Hala. Hala. Nap. Nap. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Internetið. Internetið. Fast. Fast. Hérna. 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 Hestur. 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 Hunang. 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 Muna. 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 Fáir. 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 Krakki. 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 Hafa. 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 Passa. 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 Spurning. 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 Náttúran. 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 Hérna. Hérna. Hestur. Hestur. Hunang.
Hunang. Muna. Muna. Fáir. Fáir. Krakki. Krakki. Hafa. Hafa. Passa. Passa. Spurning. Spurning. Náttúran. Náttúran. Samskipti. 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 Hvernig. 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 Heiðarlegur. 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 Klerk. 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 Ráðgáta. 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 Skýrsla. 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 Bygging. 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 Sterkur. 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 Klárt. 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 Herra. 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 Samskipti. Samskipti. Hvernig. Hvernig. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Klerk. Klerk. Ráðgáta. Ráðgáta. Skýrsla. Skýrsla. Bygging. Bygging. Sterkur. Sterkur. Klárt. Klárt. Herra. Herra.
Fljóta. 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 Sapna. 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 Plast. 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 Virðingu. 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 Langt. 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 Heil. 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 Miðja. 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 Hlátur. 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 Þoku. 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 Rannsók. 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 Fljóta. Fljóta. Safna. Safna. Plast. Plast. Virðingu. Virðingu. Langt. Langt. Heil. Heil. Miðja. Miðja. Hlátur. Hlátur. Þoku. Þoku. Rannsók. Rannsók. Rúta. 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 Meðan. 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 Veikur. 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 Fyrir. Fyrir. Fyrir.
Fyrir. Drykkur. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Járnbraut. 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 Dreki. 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 Píanóleikari. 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 Hreinsa. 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 Rúta. Rúta. Meðan. Meðan. Veikur. Veikur. Fyrir. Fyrir. Drykkur. Drykkur. Vegna þess að. Vegna þess að. Járnbraut. Járnbraut. Dreki. Dreki. Píanóleikari. Píanóleikari. Hreinsa. Hreinsa. Forseti. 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 Röð. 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 Hált. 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 Ljós. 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 Gröf. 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 Umferð. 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 Eðli. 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 Verslun. Verslun.
Verslun. Verslun. Happen. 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 Saman. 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 Forseti. Forseti. Röð. Röð. Hált. Hált. Ljós. Ljós. Gröf. Gröf. Umferð. Umferð. Eðli. Eðli. Verslun. Verslun. Heppin. Heppin. Saman. Saman. Hæ. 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 Gott. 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 Fein. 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 Láta. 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 Tákn. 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 Fæða. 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 Hálsi. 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 Fullur. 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 Hratt. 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 Kjóll. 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 Hæ. Hæ. Gott. Gott. Fein.
Fein. Láta. Láta. Tákn. Tákn. Fæða. Fæða. Hálsi. Hálsi. Fullur. Fullur. Hratt. Hratt. Kjóll. Kjóll. Flugvél. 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 Setja. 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 Benda. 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 Elda. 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 Hundur. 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 Ríkur. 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 Snjallt. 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 Vekkur. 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 Eiga. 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 Vinna. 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 Flugvél. Flugvél. Setja. Setja. Benda. Benda. Elda. Elda. Hundur. Hundur. Ríkur. Ríkur. Snjallt. Snjallt. Vekkur. Vekkur. Eiga. Eiga. Vinna. Vinna.
Listamaður. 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 Gult. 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 Atburður. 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 Rafræn. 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 Engill. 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 Mistakast. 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 Munur. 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 Leika. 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 Undarlegt. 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 Byggja. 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 Listamaður. Listamaður. Gult. Gult. Atburður. Atburður. Rafræn. Rafræn. Engill. Engill. Mistakast. Mistakast. Munur. Munur. Leika. Leika. Undarlegt. Undarlegt. Byggja. Byggja. Vegabréf. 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 Lily. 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 Two layers. Two layers. Two layers. Two layers. Mála. Mála. Mála.
Mála. Skýjað. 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 Gott. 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 Mjúkt. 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 Verða. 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 Leikari. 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 Snofi. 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 Vegabréf. Vegabréf. Lillý. Lillý. Duglegir. Duglegir. Mála. Mála. Skýjað. Skýjað. Gott. Gott. Mjúkt. Mjúkt. Verða. Verða. Leikari. Leikari. Snofi. Snofi. Hlýða. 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 Vara. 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 Klassískur. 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 Steikja. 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 Lif. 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 Brenna. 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 Dýrst. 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 Fættur. Fættur.
Fættur. Fættur. Húsbóndi. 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 Gleyma. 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 Hlýða. Hlýða. Vara. Vara. Klassískur. Klassískur. Steikja. Steikja. Lyf. Lyf. Brenna. Brenna. Dýrst. Dýrst. Fættur. Fættur. Húsbóndi. Húsbóndi. Gleyma. Gleyma. Annar. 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 Fela. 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 Ljóð. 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 Tannpína. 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 Ótrúlegt. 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 Frægur. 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 Hrísgrjón. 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 Alvöru. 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 Bókasafn. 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 Stór. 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 Annar. Annar. Fela. Fela. Ljóð.
Ljóð. Tannpína. Tannpína. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Frægur. Frægur. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Alvöru. Alvöru. Bókasafn. Bókasafn. Stór. Stór. Leiklist. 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 Markaður. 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 Flugdreka. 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 Fara. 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 Takk. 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 Miði. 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 Kalt. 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 Tígristýr. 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 Nótt. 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 Skæri. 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 Leiklist. Leiklist. Markaður. Markaður. Flugdreka. Flugdreka. Fara. Fara. Takk. Takk. Miði. Miði. Kalt. Kalt. Tígristýr. Tígristýr. Nótt. Nótt. Skæri. Skæri.
Endurvinna. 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 Einmana. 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 Póstkort. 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 Hermaður. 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 Stað. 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 Banani. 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 Borg. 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 Hlið. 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 Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Frí. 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 Endurvinna. Endurvinna. Einmana. Einmana. Póstkort. Póstkort. Hermaður. Hermaður. Stað. Stað. Banani. Banani. Borg. Borg. Hlið. Hlið. Í kvöld. Í kvöld. Frí. Frí. Menga. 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 Framundan. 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 Leita. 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 Vísindamaður. Vísindamaður. Vísindamaður.
Vísindamaður. Ökumaður. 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 Síðan. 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 Þjónusta. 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 Rúm. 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 Bardagi. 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 Ásamt. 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 Menga. Menga. Framundan. Framundan. Leita. Leita. Vísindamaður. Vísindamaður. Ökumaður. Ökumaður. Síðan. Síðan. Þjónusta. Þjónusta. Rúm. Rúm. Bardagi. Bardagi. Ásamt. Ásamt. Flugmaður. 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 Súpa. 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 Hort. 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 Fötu. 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 Himinn. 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 Aftur. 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 Hressa. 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 Bolti. Bolti.
Bolti. Bolti. Leið. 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 Leyndarmál. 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 Flugmaður. Flugmaður. Súpa. Súpa. Horn. Horn. Fötu. Fötu. Himinn. Himinn. Aftur. Aftur. Hressa. Hressa. Bolti. Bolti. Leið. Leið. Leyndarmál. Leyndarmál. Ský. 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 Miða. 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 Ferð. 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 Verkfræðingur. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Uppáhalds. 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 Niður. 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 Viltur. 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 Fast. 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 Ský. Miða. Miða. Ferð.
Ferð. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Benda til. Benda til. Berg. Berg. Uppáhalds. Uppáhalds. Niður. Niður. Viltur. Viltur. Fast. Fast. Bí. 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 Líka. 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 Blokk. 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 Mikilvægt. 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 Bróðir. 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 Flytja. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Vel. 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 Málið. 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 Stuttermabolur. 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 Bí. Bí. Líka. Líka. Blokk. Blokk. Mikilvægt. Mikilvægt. Bróðir. Bróðir. Flytja. Flytja. Slaka á. Slaka á. Vel. Vel. Málið. Málið. Stuttermabolur. Stuttermabolur.
í í í í kaka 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 neitt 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 hlaupandi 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 hjarta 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 framan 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 drottning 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 venjulega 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 myrkur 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 fljótur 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 í í kaka kaka neitt neitt hlaupandi hlaupandi hjarta hjarta framan framan drottning drottning venjulega venjulega myrkur myrkur fljótur fljótur fátækur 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 blár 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 klúpurinn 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 góður góður góður
Góður. Sett. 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 Kallkyns. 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 Stemma. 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 Þjótt. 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 Kort. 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 Skaða. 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 Fátækur. Fátækur. Blár. Blár. Klúpurinn. Klúpurinn. Góður. Góður. Sett. Sett. Kallkyns. Kallkyns. Stemma. Stemma. Þjótt. Þjótt. Kort. Kort. Skaða. Skaða. Sifjaður. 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 Erlendum. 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 Senda. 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 Asju. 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 Bith. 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 Hringur. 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 Halló. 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 Guð. Guð.
Guð. Guð. Ég. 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 Morgun. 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 Sifjaður. Sifjaður. Erlendum. Erlendum. Senda. Senda. Asju. Asju. Við. Við. Hringur. Hringur. Halló. Halló. Guð. Guð. Ég. Ég. Morgun. Morgun. Sár. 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 Vísindi. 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 Staða. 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 Smellur. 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 Vinnur. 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 Lána. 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 Sjampo. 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 Hækkaði. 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 Skíði. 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 Nýtt. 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 Sár. Sár. Vísindi. Vísindi. Staða.
Staða. Smellur. Smellur. Vinnur. Vinnur. Lána. Lána. Sjampó. Sjampó. Hækkaði. Hækkaði. Skíði. Skíði. Nýtt. Nýtt. Bardagamaður. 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 Tré. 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 Öryggi. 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 Skoðun. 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 Hávaði. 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 Máltíð. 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 Aðal. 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 Stundum. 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 Veður. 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 Blæs. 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 Bardagamaður. Bardagamaður. Tré. Tré. Öryggi. Öryggi. Skoðun. Skoðun. Hávaði. Hávaði. Máltíð. Máltíð. Aðal. Aðal. Stundum. Stundum. Veður. Veður. Blæs. Blæs.
Próf. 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 Vægt. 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 Ökutæki. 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 Fyndið. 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 Vinsæll. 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 Rigningarlegt. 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 Para. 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 Hlaupari. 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 Bekknum. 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 Umhverfi. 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 Próf. Próf. Vægt. Vægt. Ökutæki. Ökutæki. Fyndið. Fyndið. Vinsæll. Vinsæll. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Bara. Bara. Hlaupari. Hlaupari. Bekknum. Bekknum. Umhverfi. Umhverfi. Skordýr. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Sápu. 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 Reykur. Reykur. Reykur.
Reykur. Beint. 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 Virkni. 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 Upp. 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 Markmið. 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 Planta. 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 Sjónauki. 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 Skordýr. Skordýr. Draga frá. Draga frá. Sápu. Sápu. Reykur. Reykur. Beint. Beint. Virkni. Virkni. Upp. Upp. Markmið. Markmið. Planta. Planta. Sjónauki. Sjónauki. Án. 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 Fótur. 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 Era. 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 Gerast. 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 Betla. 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 Pole. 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 Ungfrú. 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 Vera. Vera.
Vera. Vera. Leðtogi. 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 Efni. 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 Án. Án. Fótur. Fótur. Eyra. Eyra. Gerast. Gerast. Betla. Betla. Pólu. Pólu. Ungfrú. Ungfrú. Vera. Vera. Leðtogi. Leðtogi. Efni. Efni. Tapa. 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 Hitastig. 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 Eldur. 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 Dýr. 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 Koma. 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 Sólskin. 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 Hringrás. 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 Kona. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Þú. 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 Tapa. Tapa. Hitastig. Hitastig. Eldur.
Eldur. Dýr. Dýr. Koma. Koma. Sólskin. Sólskin. Hringrás. Hringrás. Kona. Kona. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Þú. Þú. Halda. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Bjóða. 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 Veggspjald. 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 Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Klippingu. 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 Selja. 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 Viðskipti. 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 Veltu. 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 Tannlæknir. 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 Halda. Halda. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Bjóða. Bjóða. Veggspjald. Veggspjald. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Klippingu. Klippingu. Selja. Selja. Viðskipti. Viðskipti. Veltu. Veltu. Tannlæknir. Tannlæknir.